Toprak. Gonca, ya ben mesajını alınca endişelendim, iyi misin? Duygularım biraz karışık. Ya ben babam adına çok özür dilerim. Yaptıkları çok yanlıştı. Ailelerimizin hatalarından biz sorumlu olabilir miyiz sence? Rica etsem beni eve bırakır mısın? Tabii. Öpeyim. Canım anam. Görüşürüz. Görüşürüz toprağım. Dikkatli sür. Baş üstüne. Arda Bey hayırlı olsun. Teşekkürler. Takas sonrası oluşan bütün fark burada. Eğer arkadaşlar da imzaları aldıysa Aldılar. tekrar hayırlı olsun. Teşekkür ederim. Arda, sen neden böyle araba yapar topar sattın? Ben hiçbir şey anlamadım. Zeyno, paraya ihtiyacım var demiştim sana. Da sadece kendim için de değil bu. Gonca için de aynı zamanda. Yani belli ki bak buradayız, dönemiyoruz ve iş bulana kadar da para lazım. Gonca için mi Arda? Ya öyle düşüncelisin ki eminim Gonca bir gün senin farkına varacak. Umarım Zeynep, çok isterim. Ama onun mutluluğunu, iyiliğini daha çok isterim. Canan teyze iyi misiniz? Ay Ececiğim sen mi geldin? Ay otur güzel kızım otur. Bir şey mi oldu? Ay kız gelmiş masamıza dikilmiş bize hesap sormuş. El alemin adamı kapımıza dayanmış cıngar çıkartmış. Ben nasıl iyi olayım güzel kızım? O kadar haklısınız ki. Yani gerçekten bu insanlara birinin haddini bildirmesi lazım. Ay yok artık biz ilgilenmiyoruz o işle Rıfat amcan halledecek. Ama senin ne yapman lazım biliyor musun? Toprak'la artık arayı düzeltmen gerekiyor kızım. Bak geç bile kaldın. Ah Canan teyze ya ben elimden geleni yapıyorum zaten. Ama Toprak bana hala soğuk davranıyor. Kızım soğukluk neymiş ya? Isıt sen de arayı o zaman erit buzları. Kızım bu yaştan sonra ne yapacağını ben mi anlatacağım sana? Haklısınız. Halledeceğim ben merak etmeyin. Aferin. Asıl ben size birinden bahsetmek istiyorum. Kimden? İşimize yarayacak birinden. Gonca'ya aşık birinden. Ah, öyle biri mi var? Gonca'nın aşığı mı varmış? Nerede, burada mı? Burada. Sparta'da. Nasıl aşık bir görseniz. Sırılsıklam. Aferin kız, aferin sana. Anlat bakayım. Baba hoş geldin. Pek hoş gelmedim Halil. Hayırdır bir durum mu var? Şirketteki durumu söylüyorsan benim gözüm üstünde. Toprakla ilgileniyor merak etme sen. Bırak şimdi şirketi. Konumuz o değil. Sen bir şeyler karıştırmışsın, anlat bakalım. Yok baba ne karıştıracağım ben. Vallahi ne duyduysan külliyen yalan. Duymadım. Gözlerimle gördüm. Canan'a Fatma'ya gidiyorum demişsin. Ben de Fatma'ya gittim ama oraya uğramamışsın bile. Ah be Canan ben şimdi sana ne diyeyim ya? Şimdi kızın günahı yok. O kız senin için endişeleniyor. Sen de biraz onunla ilgilensen iyi edersin. Baba sen hiç merak etme ben ailem için ne gerekiyorsa yapıyorum. Öyle mi? Ne yapıyorsan anlat da biz de bilelim. Gittim. Gülümser'in hamileyken çekilmiş fotoğrafını Gonca'ya gösterdim. Ne yaptın? Baba anlasın yani anasının ne mal olduğunu. Toprağa da armut dibine düşer minvalinde bir şeyler söyledim. Yani ana kızın sağlam pabucu olmadığını anlasın o da. Ulan ben sana demedim mi ulan bana sormadan bir şey yapmayacaksın diye? Ha? Sen benim sözümü nasıl çiğnersin ulan? Baba ben ailemi koruyorum. Ulan aile de benim, güç de benim, söz de benim. Sen benim sözümün üstüne söz söyleyemezsin. Dua et. Dua et bu yaptığın işimize yarasın.
Yoksa seni çok fena yaparım Halil. Siz de işinizle gücünüzle ilgilenin. Ne bakıyorsunuz öyle? Hadi. Biliyor musun? Babam. Yani benim gerçek babam başka biriymiş. Bunu babamın getirdiği fotoğraftan mı çıkardın? Evet. Sen biliyor muydun yoksa? Ha? Yani babamın peşinden gittiğimde ona benzer bir şeyler söyledi ama ben tam emin olamamıştım açıkçası. Dün akşam annenin masada söylemek isteyip de söyleyemediği buydu kesin. Gonca, belki üstüme vazife değil ama bir soru sorabilir miyim? Tabii. Baban, yani Tahir Bey, senden bu gerçekleri bunca yıl neden saklamış? Gerçekten anlamıyorum. Üzülmemi istemedi. Beni korumak istedi o yüzden. Babam gelmiş. Kıyamadı kızına. Baba! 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 Baba, kızın geldi. Baba! Kızın geldi. Baba. Toprak. Yok, evde değil. Ama arabası burada, anlayamadım. Şuna bir bakar mısın? Ne olur aklıma gelen başıma gelmesin. Gonca Gül'üm, benim kanımdan olmasan da benim canımdansın. Buraya gelmeden önce sana orada neyle karşılaşırsan karşılaş, seni en çok ben seviyorum demiştim. İşte bütün gerçekler karşında. Yıllarca seni korumak için gerçeklerin üstünü örttüm. Bunun için senden özür diliyorum. Ve hala seni en çok ben seviyorum. Gitmiş. Benim yüzümden gitmiş. Ne yapıyorsun? Yürü hadi gidiyoruz. Nereye? Ya babanı yolda yakalayıp geri getirmeye. O nasıl olacak? Benim bu konudaki tecrübelerimi yabana atma bence. Yakalayabilecek miyiz? Yapabiliriz, bana güven. Hadi. Ay çok güzelsin maşallah sana ya. Ay ay. Aşkım, bak. Hem fiyatı uygun hem de rengini çok beğendim. Ya aşkım bunlar eskide kaldı artık. Ne yapacağım? Elime süpürgeyi alıp bütün gün evi mi temizleyeceğim? Saçmalama. Ya aşkım, bir gün sen süpürürsün, bir gün de ben. Evlilik demek, paylaşmak demek. Hem süpürge günlerini de paylaşmış oluruz. Ben buna elimi sürmem Ali. Bak sen teknolojiyi hiç takip etmiyorsun. Hep gerisindesin. Bak şuna. Sen ben yok. Evimizi bundan sonra robot süpürecek. Canım, hayatta olmaz. Nedenmiş? Ya baksana şuna ya. Robot istemem ben. Kafasına göre hareket ediyor. İstemiyorum. İstiyorum. İstemiyorum. İstiyorum. İstemiyorum kız. Aşkım istiyorum ya. Canım istemiyorum kız.
Ali sen ne zamandır itiraz eder oldun bana? Ya gözümün nuru. Hayatım baksana şuna ya. Evin içinde bir tane yabancı kafasına göre dolanıp duruyor. Ses mi kaydediyor, görüntü mü kaydediyor biliyoruz mu? Bilmiyoruz. Saçmalama Ali ya. Komplo mu kuracak süpürge sana? Ben eve yabancı sokmam. Hele robot anam. Hiç sokmam. Bak anam babam usulü süpürge. Kafasına göre hareket etmez. Koyduğun yerde durur, dediğini yapar. Ay sen gerçekten ciddisin. Sana inanamıyorum Ali, bak dünya nereye gidiyor? Yapay zeka falan yapıyorlar. Sen hala geridesin. Ben şok. Toprak adamıyım ben, toprak. Öyle robot anlamam. Gözümün önünde olacak. Ben nereye, o oraya. Anam. Ya baksana nasıl sırnaşıyor lan. Hı, yürü git. Yürü git. Bırak git. Bırak git. Aşkım itelemesene. Git. Ay küstürdün Ali ya. Bak küstü işte, gidiyor. Kusarsa kussun. Nerede dolanıyorsa dolansın. Yürüsün gitsin. Alo toprağım. Neredesin ya? Merak ettik seni. Ali işler biraz karışık ya. Senden çok acil bir ricam olacak. Söyle toprağım. Gonca'nın babası Tahir amca, Tahir Aydın. Şu an İstanbul'a dönüyor. Onu acilen durdurmamız gerek. Tamam. Nasıl durduracağız? Sen hemen otogara geç, tamam mı? Yavuz'u da al yanına. O Tahir amcayı tanıyor. Bir sorun soruşturun orada. Bakın yani eğer bir otobüse bindiyse de hangi otobüste olduğunu falan öğrenin bir zahmet. Tamam kardeşim. Tamam işte adını anons ettirin terminalde. Ne bileyim bulursanız haber verin. Olmadı bindiği otobüsün plakasını öğrenin bize söyleyin. Olur toprağım. Sen ne taraftasın? Ben şu an ana yola doğru çıkıyorum. Eğer yola çıktıysa hiç vakit kaybetmeyelim. Gözünü seveyim hızlı ol Ali. Anlaştık. Hadi. Ne olmuş aşkım? Gonca. Ya Babası İstanbul'a dönüyormuş. Dönmemesi lazımmış. Otogara gidip onu bulacağım. Anam. Robotu alma. Vallahi camdan atarım bak. Vallahi çok oylanıyorum kız. aşkım hadi hayırlı işler, kolay gelsin, bak işine. Almayacağım değil mi? Anam. Ya Gel prensesim. Ay maşallah sana. Biz seninle temizlik mi yapacağız? Sonra kahve mi içeceğiz? Hadi aç lütfen aç. Hadi. Açmıyor. Hadi aç. Gonca, Ha baba. Baba neredesin? Çok teşekkür ederim açtığın için. Neredesin? baba demene çok sevindim. Sağ ol, var ol. Baba bak hiçbir yere gitme, tamam mı? Konuşmalıyız. Ben sana hakkıyla babalık edemedim. Annenin can yoldaşı Fatma Ana'ya emanet ediyorum seni. Baba böyle veda eder gibi konuşma lütfen. Bak sensiz hiçbir şeyin bir anlamı yok. Ben yakışıklıyı sana bıraktım, aldın mı? Aldım baba, lütfen bir yere gitme. Bak ikimiz de burada kalacağız, tamam mı? Tamam mı baba? Gözlerinden öperim kızım. Allah'a emanet ol. Hakkını da helal et. Hayır baba dur. Daha hızlı gitsene. Ne diyor? Veda etti. Zeyno, sen gir Gonca'ya bak. Benim arabada halletmem gereken birkaç bir şey var. Tamam.
Küsuratları sıfırladım. Size olan borcum fazla var burada. Gonca'yı rahat bırakacaksınız artık. Hepsi bu mudur? Sayın isterseniz. Borcunu ödemek için arabayı mı sattın lan? Yani eninde sonunda zaten ödeyecektim ama sizi acele ettirince başka bir çarem kalmadı. Bu fedakarlığı kız için yapıyorsun değil mi? O kıza zarar gelmesin diye mi arabanı sattın yoksa? Aynen. O kıza sırılsıklam aşık olduğunu hemen anlamıştım zaten. Tarık Bey, ben sözümü tuttum. Siz de sözünüzü tutun, kızı rahat bırakın. La Arda, bu para tamam, eyvallah. Ama bu paranın faizi neredir? Ne faizi ya? Aldığın parayı işletiyorsun. Paranın faizi ne olacak? Tarık Bey, ne işletmesi? Tefecilik şu an yaptığınız şey sizin. He ya, ne sandın? Banka mıyım ulan ben? Bakın, ben sizden borç almadım. Teminat hesabınızda duran para buydu zaten. Ben size geri verdim. Ben anlamam. Bu paranın faizini bana getireceksin. Lan nereden bulaştım ben size be? Yapıştı yakama bırakmıyor adam. Bir baksana Ali olabilir. Ha evet, otobüsün plakasını göndermiş. Ah benim Ali'm be, kaçmaz ondan. Otobüs 15 dakika önce otogardan ayrılmış. Tamam, o zaman sen gözünü dört aç, plakayı görürsen söyle bana, olur mu? Tamam. Şu otobüs olabilir mi? Baksana. Biraz daha yaklaş. O mu? Değil. Öyleyse devam. Çok kırdım babamı. Ya kızım deme dedim resmen. Çok ağır konuştum. Yaşadığın olayın etkisiyle öyle davranman çok doğal. Çok normal bence. Babanı çok seviyorsun, ona çok düşkünsün çünkü. Daha yeni tanıştık ama sanki yıllardır beni tanıyormuş gibi konuşuyorsun. Hani bazen bir gün bir ömre bedeldir derler ya. Sanki seni hep tanıyor gibiyim. Yaklaşsana. Ha, evet Ali'nin verdiği plaka. O zaman umarım yolcular onlara erken mola verdirdik diye çok kızmazlar. Burada baba. Baba dur. Baba durun. Lütfen. Gonca, Durun. Şoför bey durun lütfen. Baba lütfen. Lütfen dur. Şoför bey lütfen bir durun. şoför bey, kızım. Acil bir durum var galiba. Duralım mı? Lütfen durabilir miyiz? Baba. Özür dilerim. Senin hakkın ödenmez. Evet, sen annemden bana kalan tek yadigarsın. Çok özür dilerim. Kızım, canım benim. Canım, kurban olurum ben sana. Gitmiyorsun değil mi bir yere? Sana kim kahvaltı hazırlayacak? Sen.
İyi akşamlar. Hoş geldin oğlum. Hoş bulduk anneciğim. Baba, nasıl hesaplar tuttu mu? Yoksa evdeki hesap çarşıya uymadı mı? Ne biçim konuşuyorsun sen? Şimdi meraktan soruyorum. Sen Gonca'ya fotoğrafı verdin ya, tam olarak ne planlamıştın? Yani Gonca, Tahir'in babası olmadığını öğrenir, isyan eder. Sonra da beraber dönmemek üzerine buradan çeker giderler mi diyordun? Aslında evet, aynen öyle. Ne fotoğrafı Halil, ne diyor Toprak? Önemli bir şey değil ya. Hani hatırlıyor musun, yıllar evvel Gülümser'le birlikte çektirdiğim bir fotoğraf vardı. Gülümser hamileyken evinin önünde. Ne yaptın, aldın o fotoğrafı, kıza mı verdin? Evet. Aferin sana Halil. Ne güzel yapmışsın. Ya yapılacak iş mi bu? Maalesef planların tutmadı baba. Tabii sen şimdi Gonca'yı tam olarak tanıyamadığın için gideceğini düşündün ama o ne yaptı? Ben söyleyeyim ne yaptığını. Gideceği varsa da gitmekten vazgeçti. İnada bindirdi, kalmaya karar verdi değil mi? Aynen öyle oldu anneciğim. Peki Tahir? Kız anlamadı mı gerçek babası olmadığını? Anladı, sayende anladı ama ne fark eder ki baba? Adam yıllarca kızı büyütmüş, gözetmiş, kendi kızı gibi bilmiş. Şimdi ikisi birlikte burada kalmaya karar verdiler. Bravo sana Halil, bunu da yaptın sonunda. Ben ne yaptım ya? Ha? Niye şimdi ben suçlu oluyorum? Gülümser zamanında nasıl zoru gördüğünde kaçtıysa kızı da aynı şeyi yapar diye düşündüm. Ne var bunda? Ya baba gerçekten tamam. Yani işi için her şeyi yapan sert bir insansın ama bu kadarı da nedir? Vallahi anlayamıyorum ya seni. Oğlum, Gülümser'in ailesiyle bizim ailemiz arasında yıllardır bir husumet var. İki aile hiçbir zaman sevmedi birbirini. Ya sen bu kadar kas kafalı mısın? Anlamadın mı bunu? Baba geçmişte yaşanmış olaylardan Gonca mı sorumlu? Niye kızın üstüne gidiyorsun? Toprak. Oğlum, olaylar senin düşündüğünden daha karışık. Gonca'nın burada kalması hiçbirimiz için iyi değil. Yani Anne ne oluyor? Niye ağlıyorsun sen şimdi? Hah, gördün mü bak? Beğendin mi yaptığını? Koskoca kadını ağlattın. Gülümser yüzünden bizim ailemiz az kalsın dağılıyordu. Ben şimdi aynı şeyleri Gonca'yla da yaşamak istemiyorum. Ben sizi kaybetmek istemiyorum, anlıyor musun? Anne! Toprak. Anneni rahat bırak. Dedi annem ne demek istedi? Ne oluyor baba? Otur şuraya. Öncelikle dediklerime uymayıp bir çuval inciri berbat ettiğin için seni tebrik ederim Halil. Rıfat abi, öyle mesele senin bildiğin gibi değil. Sus. Tek kelime duymak istemiyorum. Şimdi diyeceklerim sizinle benim aramda kalacak. Adam gibi erkek erkeğe konuşacağız. Söyleyeceklerim başka bir yerde duymak istemiyorum. Üstüne soru da kabul etmiyorum. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı mı? Çocuk değil artık bu adam. Delikanlıca gerçekleri söyle. Lafı evirip çevirip ortalığı karıştırma. Neyi söyleyeyim Rıfat abi, yani öğrendi zaten Tahir'in kızın gerçek babası olmadığını. Bize ne ulan Tahir'den Mahir'den? Baba, ne dememi istiyorsun? Neyi bilmem gerekiyor benim dede? Ne oluyor? Sen bu kızı buradan neden göndermek istiyorsun? Hı? Neden gül yetiştirmiyorsun? Neden bu kadar öfkelisin? Anlat oğluna. Baba, yapma. Baba Ben kalkayım. Otur. Vaktiyle Gülümser'e aşık olduğunu, Canan'la evlenmeden evvel onu sevdiğini, başkası sevdi, başkasından da hamile kaldığı için kadına yapmadığını bırakmadığını, o gülleri seviyor diye senin de gülden nefret ettiğini söylesene oğluna. Belki bunu duymak senin için ağırdı ama Canan senin annense benim de bir tanecik kızım. nasıl yani? Bunca öfke, bu kadar şey bunların hepsi bunun için miydi? Baban olacak adamın geçmişi yüzünden ailemizin paramparça oluşunu seyredecek halde değildim. Herkes neyin ne olduğunu bilecek. Herkes ayağını ona göre denk alacak. Rıfat ağa, bunu yapmayacaksın. Oğlumun karşısında hiç olmadı bu. Ne olmadı be? Ha? Ne olmadı?
Cesaret edip oğlunu karşına alsaydın, adam gibi her şeyi anlatsaydın, işler bu noktaya gelmezdi. Toprak da o kızla gezip tozmaya kalkmazdı. Bu öyle bir şey değil dede. O kızdan sana hayır gelmez. Annen o kıza her baktığında baban olacak adamın eski aşkını görüyor. Babansa o kızı gördüğünde Yeter ama. Bu kadar da fazla oluyor. Oğlumun önünde bu kadar beni yerin dibine geçirmeye hakkın yok Rıfat ağa. o kız ve ailesiyle Atabeylerin işi bitti. Bundan sonra onlardan uzak duracaksınız. Ben gerekeni yapacağım. Ve hatırlamak istemediğimiz geçmişten herkesi kurtaracağım. Gereğini yapacağım derken ne yapacaksın dede? O kızın babasını ve arkadaşlarını buradan göndermek için ne gerekiyorsa onu yapacağım. Bu konuşulanlar aramızda kalacak. Evet dede. Yani geçmişte ne olduğunu da sormayacağım, merak da etmiyorum. Ama Gonca hakkında düşündüklerin haksızlık, onu buradan göndermek de ne demek? Sözümün üstüne söz mü koyuyorsun? Hayır, öyle bir şey değil ama dede yani adaletli değil bu. Ne yani? Ailemiz bundan böyle Gonca'nın ailesini kendine düşman mı bilecek? Gerekirse evet. Müsaadenizle. Toprak. Gerçeklerle yüzleş. Sorunlardan böyle kaçamazsın. Hiçbir şeyden kaçtığım yok dede. Bunu çok yakında hepiniz göreceksiniz. Oldu mu şimdi Rıfat ağa? Beğendin mi yaptığını? Ne geçti eline? Ben onun içinde büyümekte olan Gonca Gül'ü budadım. Ama sen bunu anlamaktan bile acizsin. Gel. Dikkat. Tamam. Siz zahmet etmeyin. Estağfurullah. Ver kızım. Sağ ol baba. Niye siz de bizi konuşuyorsun ha? Ne bileyim adamda ağır bir hava var. Siz de isim geliyor. Her şey tamam, bitti değil mi? Bitti bitti. İçeride hiçbir şey kalmadı. Tamam, kapıyı da kapattık. Arda, anahtarı Fatma'ya bırakır mısın? Abi ben bırakmasam kadın her gittiğimde beni fırçalıyor. Ay saçmalama Arda ne yapacak? İyi, deneyelim bir sefer daha. Kankam, hadi gidelim biz. Eyvallah. Kanka hadi. Cam kenarında ben oturuyorum. Tamam. Gel bakalım. Sığdınız mı? Sığdık sığdık. Haydi bakalım. Akılsız, başsız geldi ya gene. Sen ne arıyorsun Urla'da? Gördüm seni geçerken bir durup selam vereyim dedim. Kötü mü ettim? Tam 28 ülke, 16 kıta gezdim. Dağları, denizleri, güzelleri gördüm. Yok. Ayıp oluyor ama, ayıp oluyor ama.
Nedir bu? O maskaralık ne? Ne o? Ya ne güzel işte. Hayat dolu, neşe dolu, rengarenk. Ya festival bitti gari. Festival yok. Sen niye gitmiyorsun? Ha? Niye sen hala buralarda dolanıyorsun? Hastalarım var, dertlilerim var, yardıma muhtaçlar var. Nasıl bırakıp giderim? Ha, kim muhtaçmışsa? Mesela daimi hastam Ali, deli yürek Ali. Bir de toprak var, adamın dibi toprak. Toprak. Toprağın ne işi olur seninle lan? Niye olmasın? Geçen gün geldi. Yanmış, bitmiş, kül olmuş, yüreği paramparça. Aklı divane, ruhu yerlerde virane. Sen ne diyorsun? Ha? Dur git be. Göster sevgini dedim. Saklama, gizleme, haykırma kuyulara. Sal sevdanı, sal sevdanı. Gitmiş kızın evini temizlemiş. Kız da bu jesti görünce yerlerde. Geri dönmüş. Love Doctor! Ayrılan gönülleri buluşturma kabini. Özlem dolu yüreklerin muhteşem kavuştay çağrısı. O çocuklar benim evlatlarım. Onların yakasından düşeceksin sen. Sen böyle garip garip fikirlerini o çocukların kafasına sokayım deme. Vallahi Allah yarattı demem. Alın ayağımın altında çinlerim seni ona göre. Seviyorsun beni hala değil mi? Öfkem bunun yüzünden. Kalbinde saklı. Ta derinliklerinde yüreğin. Sonra tersine dönüyor. Oluyor bir fırtına. Ya yürü git. Yürü git şuradan hadi. Gittin senelerce bir daha dönmedin geri. Kendi ilacı olsa kendi kafasına sürer. Yürü git. Git benim de bir kaza çıkacak. Ya yürü diyorum sana. Sana yürü diyorum. Sana yürü diyorum sana. Yürü. Yürü. Love Doctor. Bana love doctor diyor ya. Tövbe. Boşa konuşuyorsun sen doktor. Sen boşa konuşuyorsun. Eksik akıl. Hah. Sana. Ömürler gelmiş geçmiş. Tren kaçmış. Küçük parçaları şöyle koyun da Arda gelince büyükleri biz taşırız. Tamam. Ver babacığım şunu. Al bakalım. Onu da ver. Heh, tamam. O da şöyle koyalım onu da. Aa Toprak geldi. Kolay gelsin. Hoş geldin Toprak. Hoş bulduk. Merhabalar. Merhaba. Nasılsınız? Teşekkür ederim. Sen nasılsın Toprak? İyisin. Teşekkür ederim. Sağ ol. Sana bir şey diyeceğim ben. Tabii. Geçen gece kapınıza dayandım, ağız dolusu bağırdım, çağırdım. Yani ailene ayıp ettim ben. Yok estağfurullah yani hiç dert değil geçti gitti. Yok olur mu öyle şey canım? Yani en azından senden bir özür dilemeliydim. Tamam babanla olan husumetin başka ama sen efendi bir çocuksun. Kızımla bana yardım ettin. En azından senden özür dilerim. Annenle dedenin yanında ben yanlış yaptım, hata ettim. Tahir amca öncelikle yani böyle bir büyüklük gösterdiğin için çok teşekkür ederim. Hepimizin içinde biriktirdiği, geçmişten getirdiği yükler var. Bunlar birikiyor ve bazen en olmadık anda dengemizi bozuyor. Anlıyorum ama yine de çok teşekkür ederim. Eyvallah. Baba, Toprak adına ben de teşekkür ederim. Ya bizde doğruya doğru, yanlışa yanlış. Yakışmadı bana. Polis ne alaka? Ne alakalı? Bilmiyorum şimdi anlarız birazdan. Toprak Bey, sizi burada gördüm ve şaşırdım doğrusu. Hayrola komiserim? Hayır Aydın siz misiniz? Evet benim buyurun. Hakkınızda gözaltı kararı var. Bizimle geleceksiniz. Baba? Gözaltı mı? Nasıl yani? Komiserim bir yanlışlık olmasın? Yanlışlık yok Toprak Bey. Tahir Bey hakkında şikayet var. Ne şikayeti? Kim etmiş? Dur kızım dur merak etme. Bir yanlışlık vardır çözeriz şimdi. Tatlım çözülür merak etme. Bir hata vardır.
Tahir Bey buyurun biz karakola geçelim buyurun. Komiserim tanırsınız beni. Yani sözüme de güvenirsiniz diye düşünüyorum. Tahir Bey kesinlikle hakkında şikayette bulunulacak biri değil. Yani ben kefilim. Kesin bir hata olmalı. Yani sizin sözünüz tabii ki önemli de şikayette bulunan da Atabey ailesi, sizin aileniz. Atabeyler mi? Benim öyle bir şikayetten haberim yok. Ya doğrusu sabah dedeniz Rıfat Atabey karakola geldi. Tahir Aydın hakkında haneye tecavüz ettiğini, aile fertlerini darp etmeye çalıştığını, ölüm tehditinde bulunduğunu söyleyerek resmi şikayette bulundu bize. İyi de o gece ben de oradaydım. Yani öyle bir şey yok. Abartmışlar biraz durumu. Ölüm tehdit olunca savcılık devreye girdi. Tahir Bey'in ifadesini almamız gerekiyor. Sonrası mahkemeye kalmış. Toprak deden neden böyle bir şey yaptı? Yani anlayışlı birine benziyordu. Nereden çıktı bu şikayet? Ben niye yaptığını gayet iyi biliyorum. Hiç merak etmeyin. Çözeceğim ben bu durumu. Tahir Bey hadi karakola geçelim birlikte. Baba biz de geliyoruz. Kızım bir hata ettim. Gerekirse çekerim. Tamam. Öyle deme lütfen. Tamam, tamam. Sakin, sakin. Geleceğim. Tamam.